Kaselehlie koarusie, kapinga kalahngan en Koht pwehki sapwellime ansou me pil ketin mweidehng kitail pwe kitail en kak wiahki ehu nan program wet. Rahnwet, I pil men pwurehng weliandi sapwellimatail mwomwohdiso en CMFI nan Pohnpei, oh lukehiong kumwail riei souleng kan koaros nan atail program en rahnwet. Kumwail ket de patoh nan program wet. I men patohwan tapihkihda sapwellimatail program en ansou kiset, mehkot de ire ieu me inenen kesempwal emenemen kitail en ese de wehwehki mwahu oh katengehiong nan atail mour lel ansou me Kauno Koht pahn ketin kupwurehda me kitail pahn melahr oh mweselsang sampah. Kitail koaros aramas pohn sampah, sang tepin kawa lel rahnwet, pil sang rahnwet pil pahn kohkohlahte, koasoandi en Koht me kin doadoahk, sohte ehu soangen koasoandi de wiepe me pahn weksang dahme Kauno Koht ketin koasoanedier. Me wehwehki me manaman en Kauno Koht wet kelehpw me doadoahk me elehda nohno ah kaipwihdi eh tungoal seri me Kauno ketin koasoanehdi me pahn kaipwihdi. Kauno pil ketin koasoanedier ma e pahn ipwidi pwutak de e nohno liseian e pahn kaipwihdi serepein. Kauno me ketin koasoanehdi met. Wiepen manaman en Koht wet e mehlel oh doadoahk aramas koaros nan sampah lel rahnwet, lao lel sampah wet ah pahn imwisekla, de lao lel Sises Krais ah pahn ketin rodo keriau ong sampah wet. Kitail koaros me ipwidi oh momour pohn sampah oh wiahla souleng, Kauno Koht ketikihongehr en emenemen kitail atail pwukoa. Sohte aramas emen rehtail me ipwidi mwahl de Kauno Koht ketin mweidehng en ipwidi ni sohte kahrepe. Kitail en kalohki ong sampah me Sises Krais iei komourpen sampah. Pwukoa wet, kitail koaros me ipwidiong sampah oh kasikasik me kitail pahn papah Kauno Koht, Iei ih pwukoa me limpoak en Koht me emenemen kitail pahn pahkihong Samatail Koht. Ihme kahrehda e kesempwal me kitail koaros me ipwidi, ahpw mehlel nohno pahpa me kaipwihdi arail tungoal seri, iei ih arail pwukoa, iei ih atail pwukoa me kitail en kasukuhlihda atail tungoal seri kan pwe irail en idawehn kupwuren Koht oh pwoson me kitail pahn momourki. E wia pwukoa karuwaru ehu ong emenemen kitail en soiaiong aramas koaros me Sises Krais iei komourpen aramas koaros nan sampah. Pwukoa wet ong kitail koaros me pwosonlahr Kaun Sises. Ni ansou me kitail wiahla serien Koht, sang ni atail kamehlele oh atail pwoson Krais, me iei atail pwukoa kitail en koasoia, soia, oh doadoahngki pwe aramas koaros en kak rong rongen limpoak en Koht me pwarada, me de me pek pohn Sises Krais. Kitail sohte kak mweidehng kitail en luwetala nan atail pwukoa wet. Mendahte uwen kahpwal tohto me sampah sohsohpai nan ansou pwukat rahnwet. E wia atail pwukoa kitail en peikiong Kauno Koht nan ansou kan, nan ansoun kahpwal nan rahn pwukat. Kauno pahn kapaiada doadoahk koaros me kitail wiewia pwehki limpoak en Kauno Koht en kak sansal oh en kak audehda mohngiong koaros me Kauno mweidehng irail en towehla sampah. Limpoak en Koht me kahrehda Sises Krais ah tohnmeteikihla mour, de sapwellime mour, pwehn kapitala kitail koaros sang nan dipatail kan. Mour me Kauno Koht ketikihong kitail, me emenemen kitail momourki rahnwet, iei me Kaun Sises matkihlahki pohn lohpwuo. Mour me emenemen kitail aramas momourki rahnwet, e wia mour ehu me Kauno Koht inenen kesempwalki, pwehki Sises Krais sapwellime Iehros. Ih me kahrehda Sises ah matala pohn lohpwuo. Ih me elehda Sises ah ketidohng sampah pwehn meirongkihla pein ih, pwehn pwainda dipatail, kitail koaros, aramas sohte lipilipil, me Kauno ketin mweidehng nan sapwellime manaman irail en ipwidi, mourda, kehda, oh kousoandi nan sampah. Kaun Sises mahsanihong kitail koaros, iei sapwellime kehkehlik: Kumwail kohwei wasa koaros nan sampah, oh padahngki rongamwahu en komour ong kepikipikda koaros, pwe irail en wehwehki. Atail wasahn kaweid en rahnwet nan sapwellimatail program wet pil poahsoan pohn rongamwahu en Mark, irelaud 16, iretikitik 14 lel 18. Kumwail ketin pahkala nan sapwellimamwail Pwuhk Sarawi kan, kumwail pahn wadek mahsen en Sises me mahsanih, kumwail, ihs kumwail? Kitail me wadwadek Pwuhk Sarawi ansou wet. E mahsanih, kumwail kohwei wasa koaros nan sampah. E sohte mahsanih kumwail kohwei nan Pohnpei oh padahngki rongamwahu. Mwein ele nan Pohnpei kitail pahn kapingki, pwehki mahsen en Sises nan atail program en rahnwet, kitail mahmahsanih rahn koaros, pwohng koaros, kapingkihong Kaun Sises Krais, mweidehng sapwellime ansou, mweidehng sapwellime papah kei sang nan Pohnpei me kahdaneki irail kaunopada. Irail pwukat me sang nan Pohnpei padapadahngki nan Pohnpei, rahnwet lelehr nan wasa koaros, wasa tohto nan wehin Amerika. Iei arail peikiong oh iei arail kapwaiada oh wehwehki me arail pwukoa ong Kauno Koht. Duwehte atail me kitail en kalelehki, kalele irail me saik rong, irail me saik rong oh saik wehwehkihla duwen limpoak en Koht. Pwihn me adaneki kaunopada, irail kaskasukuhlih, kumwail mwahngih, pwihn wet, oh kitail sohte lipilipil, mehmen me pahn kalohki komour me Sises Krais ketikihdohng kitail, kitail pahn ale pweine sang rehn Kauno Koht. Pwihn en kaunopada, irail pahn ale ketin pere. Ma kitail pil pahn kaunopada, ma kitail pil pahn idawehn kopwukoa me Kauno Koht Sises Krais ketikihong kitail, me kitail pahn pwukoahki kawehwehiong nan karonge, nan salemen aramas koaros ihs me Krais, kitail koaros pahn ale pweine sang rehn Kauno. Kupwuren Kauno ong kitail rahnwet, kitail en kalohki ong koaros nan atail kousoan akan oh nan atail wehi kan. Sises ketin lukeluke emenemen sohte lipilipil en pwukoahki doadoahngki use pwe komourla en kak sair sapwellimen Kauno me e ketin kupwure irail en ipwidiong pohn sampah wet. Komour nan souleng kan me saikinte onopada de saikinte alehda oh pwosonla Sises, anahne en kamwekid ansou wet pwe solahr sapwellimatail ansou. Ansoun koluhla mwotomwotalahr. Kauno mahsanih me sapwellime doadoahk pahn wiawi ni ansou karuwaru, pwe ansou mwotomwotalahr. Met kitail kak alehdi kaweid nan Pwuhk Sarawi, Rom irelaud 9, iretikitik 28, 29, lel 29. Pil ong kitail atail ansou pil inenen mwotomwotalahr. Atail ansoun kalohki rongamwahu me wia atail pwukoa keieu kesempwal nan ansou wet, sohte itar, mwotomwotalahr. Sises Krais kitail kasikasik. Koasoipen ansou wet me laud me wiewiawi, aramas kin pwunodki soahng riau. Ehu, iahd me sampah pahn imwisekla. Keriau, iahd me Sises Krais pahn sapahldo pwurodohng sampah. Wehi koaros nan sampah onopadahr. Rahnwet ren kasamwo rongamwahu en Kauno. Eri, komour sang Sises Krais ahpw kahpwalo kita me saikinte onopada en wasili rongamwahu en Krais ong irail kan me sohte kin rong, kapatahieng irail kan me kin rongorong ahpw sohte kamehlele. Wenihmw tohto me ritdahr, maing ko, rahnwet awiawih kitail en doadoahngki en walahng nan wenihmw kat, wenihmw pwukat, kapidolong nan wenihmw pwukat, ahpw kitail sohte wehwehki iahd me wenihmw pwukat pahn ritdihsang kitail. Ia uwen tohtohn souleng, ia uwen tohtohn me sohte souleng, ia uwen tohtohn aramas me saik rong limpoak en Koht, me pahn luhssang komour wet, komour en Krais, ma wenihmw pwukat pahn ritdihsang irail, ma irail sohte pahn ahneki ansou mwahu ren pilada irail en pedolong oh rong mahsen en Koht, rong limpoak en Koht, me ong irail, ong kitail koaros rahnwet. Rahnwet solahr aramas me wehwehki iren sampah. Tohto aramas nan sampah me solahr wehwehki ia pahn mwomwen sampah lakapw pali. Nan ansou keren, ia pahn mwomwen sampah, duwen wiepen sampah rahnwet, duwen mwekid en sampah rahnwet, me kitail ketin koaroakoaronge, me kitail ketin mahmahsanih nan kilel akan. Kitail anahne, I pahn patohwan keimwsangkihla ei tungoal sawas en nan program wet. Kitail anahne kitail en apwalih oh kapwaiada atail pwukoa me Kauno kapwukoahkin kitail emenemen kitail rahnwet. Oh kumwail dehr kupwukupwurehiong me sohte omw pwukoa, de sohte en mehteiko arail pwukoa. Kitail koaros me kin pilada me kitail pahn sarawi. Kitail koaros me kin pilada me kitail pahn kolahng nan imw sarawi kan, nan mwomwohdiso kan, pwe kitail pahn sukuhlki mahsen en Koht. Sohte ehu kasukuhl me Kauno Koht kasik kitail en audaudkihda, likin kitail en wa, kitail en wahda, aluhki oh doadoahngki mahsen en Koht, limpoak en Koht, pwe en lel mohngiong en aramas koaros. Pwe Kauno Koht ketin kasik oh ketin kesempwaliki mour me kitail momourki me kaidehn atail mour, pwe Kauno Koht me ketikihong kitail sapwellime mour. Pwe ma kitail sohte pahn wiahda atail pwukoa, oh ansou pahn leledo, a mour me Kauno ketikihong kitail, kitail en esingekih oh kitail en mwekidki, mour kei me pahn ohla mwahl. Oh mour pwukat pahn ohla mwahl, kitail sohte pahn kak kose me kitail pahn iang sohsohki wehin Koht. Kitail anahne kalelehki aramas koaros, ma sohte kak nan sampah, nan Pohnpei, duwen limpoak en Koht ong kitail me Sises kasalehiong emenemen kitail ni ah langada oh matala pohn lohpwuo. Pwehki dipatail kan koaros. Kauno Koht en ketin kupwurei kitail oh kawehwe kamangaiala audepen program wet, pwehn kak wia mehn kupwukupwure oh kak wia mehn pilipil ehu ong kitail koaros. Dahme I pahn peki en keimwsangkihla sapwellimatail program en rahnwet, kalahngan en Koht ong emenemen kitail. Keimwsekla, I men pwurehng kaweidki riei souleng koaros nan Pohnpei. Kumwail dehr koapworopworki me mwomwohdiso me kumwail towe rahnwet pahn kak kamangaiong kumwail, pahn kak kahrehiong kumwail amwail pedolong nan wehin Koht. Mwomwohdiso, eden mwomwohdiso, sohte pahn kahrehiong kitail atail komourla. Pwerisek en sarawi pil sohte pil pahn kahrehiong kitail atail komourla pak ehu. Pwutak kerekerki doadoahk en mwomwohdiso, kitail sohte kak mourkihla rehn Koht. Ihte me kitail pahn koapworopworki oh kitail en doadoahngki me kitail en pwoson Krais, kitail en kamehlele me Sises Krais iei ih sapwellimen Koht. Ih kelehpw me kitail pahn pwoson, kitail pahn wauneki, ih kelehpw me pahn sewesehkin kitail, kitail en komourla, kitail en sohsohki wehin Koht. Sises mahsanih, Ngehi me ahl, ngehi me mour. Ngehi me mehlel. Sohte aramas emen kak pedolong nan wehin Koht pallahsang ngehi. Kitail koaros anahne kitail en doadoahkehng Kaun Sises. Ia kupwure kitail en kapwaiada, kitail en pwoson, kitail en weliakapw, koluhkihla atail sapwung kan, kitail pwekada mour kapw, pwe kitail en kak komourla, kitail pahn kapakap. Kalahngan en komwi Maing Koht Lapalap. Se pil tungoalenki ansou mwahu wet pwe sen pwekadahng komwi at tungoal sakaradahn kaping. Keieu, kapingkihong ihr Maing Koht Lapalap sapwellimomwi ansou omw ketin mweidehng kiht sen doadoahngki wiahki at ansoun kasukuhlki kupwuromwi Maing Koht Lapalap ong kiht. At tungoal pekipek, at tungoal kaping, kalahngan en sapwellimomwi mour me ira ketin sapankihong kiht pwe sen kak kalowehdi sapwellimomwi wehi, towehla, wiahla tohn sapwellimomwi wehi oh sapwellimomwi papah. Sohte ehu soahng Maing Koht Lapalap, ansou koaros, ni mehkoaros se pahn kapikapinga komwi ni mwaren at Kaun oh at Soundoar Sises Krais. Kalaudehla, kamangaiala audepen program wet pwehn kak wia mehn kasukuhl oh mehn kaweid ong kiht koaros, sapwellimomwi souleng kan me koarokoaronge sapwellimomwi mahsen en soutik en rahnwet, de rahnwet, sang met kohla, ni mwaren at Kaun, at Soundoar Sises Krais. Amen.